Pamiarsa, pandemi janten ngicén pikobet majeng samian widang luire pendidikan, kesehatan, miwah perekonomian masyarakat umum. Nanging ring kahanan inucap krama kauduhang antuk setata mainovasi tur medalang kreativitas sajeroning nangiang daya juang. Ring tengahing pakibeh kahanan pandemi sakadi mangkin, akéh ngicén peplajahan majeng krama, paneleban, pangweruhan tur teknologi saha digelisannyané wedalang inovasi pinaka cihna krama kukuh tur sayan tumbuh. Silih tunggil séktor sané kantun sida mamargi ring masan pandemi inggih punika UMKM sané kabuatang pisan sajeroning nglimbakang perekonomian. UMKM sida mamargi antuk praragan wiadin kelompok saha sida kaproduksi ring jero, sané ngawinang prokés kantun sida kategepin. Silih tunggil angga UMKM saking Tabanan, Désa Krakawati maosang ring tengahing pandemi, ipun janten ngrasayang wesanannyané, nanging ipun nénten kaon. Sangkaning malarapan produk unggulan marupa kopi kemasan, ipun kantun sida mainovasi inggihan ring baga pamargin online wiadin offline. Kopi pinaka pabuat sarahina krama, janten ipun kantun sida ngadol becik, yadiastun ring masan pandemi. Parindikan sakadi inucap taler kabaosang olih angga UMKM Yudi, sané uleng ring widang kuliner. Dané maosang salami pandemi pikolihan ipun tedun, yadiastun asapunika kantun wénten krama sané matumbasan ka warung ipun napi malih kuliner rumasuk pabuat pokok krama. Kawedahin taler ring kahanan sakadi mangkin, ipun taler nglimbakang inovasi antuk madolan online. Untuk penjualan di masa sekarang masih tetap eksis, masih tetap bagus karena kopi kan komoditasnya untuk masyarakat, apakah itu kelas menengah ke atas, kelas menengah ke bawah, semuanya pada ngopi. Kita tetap survival, bertahan, dan bahkan ada peningkatan untuk penjualan untuk kopi. Kondisi pandemi saat ini sangat terasa sekali bagi kami UMKM, terutama di Provinsi Bali. Tetapi kami tetap optimis, semoga dengan adanya pembukaan pariwisata, kemudian adanya vaksinasi yang sudah berjalan saat ini hampir 80%, kami harap di tahun-tahun ke depan, 2022 dan seterusnya, kami optimis bahwa pariwisata akan bangkit, ekonomi akan kembali berjalan dengan Kaptiang malarapan negepin pamargin prokés tur nyangkepin vaksinasi, pandemi sida digelis katampenin becik mangda perekonomian krama sida mawali tumbuh. Ratna, Bali TV.